Mohi e motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hape hoseng hona hwa Sabata se molemo, Sabata sa Morena, mme ke letsatsi le monate lena hobane ke letsatsi leo beke le beke re tlang bonamelong ba maoto a Morena Jesu hore re ke re tlo nwa tseo a re lokiseditseng tsona Sabata se seng le se seng. Sabateng sena mohi e motle re na le moruti wa rona Ntate Nkuebe ke enwa ka pele ho wena o a mmona ke ene o Morena Modimo a mo kgethileng hore tlo ba molomo wa hae. Nna ka lebitso ke ntse ke le Thapelo le Tete, mme ke nna ya tla o tsamaisetsa tshebeletso ya hoseng hona mme ntle le ho senya nako o re ke meme wena he moruti o ko o dumedise babohi ba hao ke bana. Ha ke le bueng ka Thapelo, dumelang babohi ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs, ke le dumedisa le le hohle lefatshe ka bophara. Ke a tseba lenaneo lena le pharaletse haholo ha Morena Jesu a bele rona ha re tla ba mmoho lentsweng la hae. Ke a leboha. Amen, amen. Re a leboha moruti wa rona mohi e motle jwalo ka mehla wa tseba re otla ka mona ka Facebook, re otla le ka mona ka kanaleng ya rona ya YouTube mme ha ile nako ena ke nako e mone ke o meme wena mohi he ebe ke re ho wena o etse share the link linki ena ya Facebook kapa ya YouTube mo leng hona teng o hopotse metswalle ya hao hore ke nako e mona e monate e mona ba tle se ba fetwa ke ditaba tse monate tsena tseo Morena Modimo a re tshwaretseng tsona ka molomo wa moruti mme ntle le ho senya nako ke o hopotse hape moo hore ha o na le dipotso kapa o na le dikopo tsa thapelo o no bo so di type he mo leng teng ka YouTube kapa ka Facebook e tla re ka morao hore tshebeletso ena e fela ka tlabe se re shebana le tsona re di addressa e ka ba boleleleng ba beke kapa e ka ba bekeng e hlahlamang empa re o mema hore o siye di-comments tseno le dipotso le dikopo tsa thapelo ha ile nako ena he ke nako yane ke tla re inamise dihlooho thapelong re tsebe ho mema monga mosebetsi ona a nke taolo ya rona. Ha re rapeleng ntate wa mehauhelo, ntate wa Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana ba hao re inamisitse dihlooho ka pele ho wena Jehova hoseng hona ho Sabata se halalang. Re re ho wena ntate re nyoruwe re kopa o ko re fe metsi ya bophelo ha o tsontso go lokiseditse ona o kene ka hare ho kelello ka hare ho pelo ya moruti eo o se o mo kgethile be molomo wa hao hoseng hona hore ntate ntho tsohle tse a tla di bua ebe tse o tlotlisang tse o phahamisang mme tse re ahang di re atametsa ho wena mme le yena di mo atametsa ho wena Jehova. Bua le rona hoseng hona re thuse dipelo tsa rona le dikelello tsa rona tlhophele molaetsa ona o sontso o go lokiseditse ona tsena tsohle re di kopa re kopile lebitso le matla la Morena le Mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha ile nako ena he moruti ke kopa hore ke o siye le babohi jwale o ko manolle taba tsena tsa Morena Modimo ka moo a o neileng ka teng. Morena a hlonolofatse ntate le Tete. Ho leboha nna moruti. Thank you. Ke a leboha babohi le bamamedi ba ena program e kgolo. Ke a le dumedisa he ka lebitso la Morena wa rona Jesu Kriste ya tlang ho bokwa ka mehla e senang ho fela. Ke ema khuweng ena ke tla ho lona ka molaetsa o monate haholo o kileng ka o fa sehloho se reng ngwana o di tjhintjhile kapa
o di fetotse. Ngwana o di fetotse kapa o di tjhentjhile. Ena ke polelo e sebediswang haholo ha o kopana le motho boemong boo o neng o sa lebella ho kopana le yena a le ho bona. Eba ha o botsa hore na ao hwa etsahala jwang, ebe ka bokgutshwanyane o se a fana ka karabo e reng ngwana o di tjhentjhile kapa ngwana o di fetotse, e le hore ka bokgutshwanyane o kgaoletsa taba tse etsahetseng ho tloha moo o neng o tseba teng ho fihlella moo o makallang ho bona hore na ha ke ne ke dumela hore taba di eme tje, keng ke bonang ho fapaneng kajeno. E re ha o tla makalla taba eno o botsa hore na hwa etsahala jwang, ebe karabo e re ngwana o di fetotse. Ha o ne o tsebile mohlomong o ya lenyalong ho ilo nyalwa motho kapa motswalle wa hao a ilo nyala, e re ha o ne o lebelletse kgarebe ya hae e itseng, jwale o bona a nyalana le motho eo o seng o sa mo tsebeng, o sa mo nahanang, o botsa motswalle kapa o kgitla ka leihlo hore hwa etsahala jwang wa mphato, ebe o re ho wena ngwana o di tjhentjhile. Mme ha tjho jwalo, ha o sa batla taba tse ngata, o se o bona fela hore tjhe ke lokela ho amohela seo ke se bonang, hore na ho etsahetseng ka e neng ke mo tseba, ha e sa le taba eo ngwana o di tjhentjhile. E re ke o meme re tle lentsweng la Modimo, re ya bukeng ya Marena a pele kgaolo ke ya bobedi. Marena a pele kgaolo ke ya bobedi. Kgaolo ena e tshwere ditaba tse makatsang tje ha o e bala, empa ho yona ke kgahlo haholo ke mona moo re tlo bala teng, mme moo hape le mohlodithero wa rona o leng hona teng. Mona ha o bala ho tloha qalong mane, o tla bo bolellwa ka dikeletso tsa Tafita ho morena ya hlahlamang e leng Solomone ha re tseba. Empa ntho e etsahalang mohlolo kgaolong ena ke hore Tafita o bua le Solomone ditaelong tseo a mo fang tsona, eka o mo fa lethathamo la batho bao a reng ho Solomone, netefatsa hore batho bana ba ya shwa, netefatsa hore batho bana ba fumana kahlolo ya lefu. Mme listi ena eo Solomone a e fuwang ke ntatae Tafita, o e fuwa ha a kena boreneng dieteng tsa ntatae Tafita. Empa taba tsa ka ha di mono hakalo lethathamong leo a le fuweng, ya le nna temaneng ya 10 moo taba tsa rona di tlang ho qala teng. Ke itse Marena ke ya pele kgaolo ke ya bobedi, re qala temaneng ya 10 moo taba tsa rona di kwellang hona teng, re theohe jwalo ho ya tlasenyana. Temana 10 e se e reng, ebile Tafita o orohela ho bontatae, a patwa motseng wa Tafita. Tshiu tse Tafita a kileng a busa Israele, ebile dilemo tse 40 a busa Hebroni ka dilemo tse 7, mme a busa Jerusalema ka dilemo tse 33. Yaba Solomone o dula troneng ya ntatae Tafita, mme mmuso wa hae wa tia haholoholo. Temana 13 e se re mohlang oo Adonija Morahagite a tla ho Bathsheba, mai ya Salomone, yena a mmotsa a re, na o tlile ka kgotso? Temana 14 e se e re a eketsa a re, ke tlile ho wena ka taba. Bathsheba a re, bua. Temana 15, wa tseba hoba mmuso e be e le wa ka. Taba tsa rona di qala hona mona ho Adonija. O re ho Bathsheba, wa tseba hoba mmuso e be e le wa ka, le hobane Baisraele bohle ba ne ba ntadimile hore ke buse, empa mmuso o fetohile.
o abetswe ngwaneso ka hobane e bile wa hae ka taelo ya Jehova. Ao morena Jesu a hlonolofatse palo ena ya lentswe. Re kopana mona le Adonija. Adonija ke mora wa boraro wa Dafita ha re se re ya lethathamong la bana ba hae, hobane bana Dafita o bile le bara bao Bebele ileng ya ba bitsa ka mabitso ba ka bang 19 haeba e se 20, mme baneng bana ba Dafita ba isang 20 e moholo e ne e le Amnone ya ileng a beta kgaitsedi ya hae Tamare. Absalome kgaitsedi ya Tamare ya letswele yaba o bolaya Amnone, mme mono re a bona line ya borena ha ene e ya ka tlhahlamano ya tlhaho. Amnone o se a suthile tseleng, mme ka mora hae e hlile ke Absalome. Jwale Absalome ke enwa o se a mo bolaile, mme Absalome re ka tseba Bebeleng ke e mong wa ba ileng ba etsa teko ya ho ipeya morena Dafita a ntse a phela. Teko eo ya hae le ha ile ya ka e tla atleha, empa ha morao a shwa a bolawa ke molaodi e moholo wa sesole sa Dafita ha ne a phalletse yena Dafita ntatae ho mmolaya. Jwale ka mora hae setulo sa borena se wela ho Adonija. Adonija ke eo le yena a etsa teko e tshwanang, a tsamaya a batla balatedi, a batla sesole, a ipeya morena Dafita a ntse a phela. Se makatsang ke hore ha taba tsena di etsahala, ho ne ho lebelletswe ho tswa molomong wa Dafita hore pele a eshwa a bolele hore na mojalefa wa setulo sa borena ke mang. Bana ba bang ba ne ba sentse ba ipeya boreneng le setulong Dafita a ntse a phela. Mohlomong ba re Dafita o dia ho shwa, re se re tatetse ho nka setulo sena, re se re tatetse ho dula se maratswana. Ke mona moo ba inketseng molao matsohong, ba ipatlela bolatedi, ba ipeya marena. Empa ha re tle mona moo e reng ha Adonija a qeta ho ipeya morena, eba batho ba bokana pela Dafita ba baholo a le diphateng, a le malaong, a kula, mme le bokulo ba hae bo bontsha hore morena mona a ka nna a timela. Ba mo atamelang ba re, re jwetse morena ka mora hao e tla ba mang. Modimo o na ile a etsetsa Dafita tshepiso hore ka mosadi wa hae Bathsheba, ho latela history eo le tsebang e etsahetseng, o tla mo fa mojalefa ya tla dula setulong sa borena. Bana beso, ha o bala Bebele o tla fumana hore dikronikeng tsa pele kgaolo ya 3, Dafita ka Bathsheba o bile le bashanyana ba bararo pele ho Solomone. Re sa bale ya shweleng kapa re balella le yena eo ya ileng a shwa ha qeta ho tswalwa. Mme Solomone ile mora wa boraro wa bone wa Bathsheba, o ile a kgethwa ke Modimo ho nka setulo sa borena. Mme taba tsa rona di makatsa ha di fihla mona, kapa di ba monate ha di fihla hona mona, hore Adonija o sa ntse a poletjha dipere, Adonija o sa ntse a itlhopha, Adonija o sa ntse a tsamaya serena, Adonija o se a ntse a beya batho matona hore ha ke tsitsa setulong wena o tla ba letona la eng, ha ke tsitsa setulong wena o tla ba eng. O se a ntse a ba bokanya, a ba beha pela hae, empa taelo e ya tswa ka molomo wa Dafita ho baneng ba le pela hae malaong a diphate, o re nkang Solomone le mme morena. Ka bokgutshwanyane tsena ha di qeta ho etsahala, Dafita a itshwella, morena a se a boletswe le Solomone, o a bonka borena. Jwale re bona mona Adonija a ntseng a tsaka borena, e ka o ikohlaile, e ka o tlo ikokobetsa tlasa morena,
o tla a jwetsa mme wa Solomone Batsheba mona mo re badileng hore o tla ho yena o mo jwetsa taba enana. Wa tseba o beha mmenwa paki hore borena e ne ile baka. Wa tseba le Baisraele ba ya tseba hore borena e ne lokela ebe ke nna ya busang. Ho ya ka moo rona batho re bonang ka teng, Adonija o ne ena le bopaki bohle ba borena. Adonija o ne ena le tokelo yohle ya borena. Empa ke rata mantswe ya hae ha qetella taba tsa hae mona. Adonija a bolella mme wa Solomone Batsheba o re ho yena, empa mmuso o fetohile, thuto ya rona e dutse hona monana hore ngwana jwale ekare o di fetotse, dintho di tjhintjhile. Jwale Adonija wa ananela phetoho e etsahetseng hore Solomone o dutse setulong ka taelo ya Jehova. Taba e monate ke yona ena hore Solomone setulo o se kotsometse ka taelo ya Jehova. Le ha e neba kapa le ha o ne o ka taelo ya batho kapa ka pono ya batho, se lokela Adonija. Ka taelo ya Jehova se dutse ke Solomone. Ngwaneso ke tla ho wena le hore o ikgothatse ka mantswe ana hore dintho di ka fetoha, bophelo ba hao ba fetoha ha lefatshe le ne le o shebile ka tsela e itseng le sa bone letho ho wena. Ke re ba bangata batho ba ileng ba siya le sekolo ka lehare, ba jwetswa hore ha bana thuso. Ba bangata batho ba ileng ba batla ba lahlehelwa ke tshepo bophelong, ba jwetswa hore ha bana thuso. Ba bangata batho ba ileng ba qetella ba wetse dithethefatsing, ba wetse meleko e itseng, ke ho bolellwa hore ha bana thuso. Ngwaneso ke re ha o ka atamela ho Jehova, ha o fihla ho yena, dintho di tla fetoha. E tla re ka moso ebe ka taelo ya Jehova o ntho nngwe, ebe ka taelo ya Jehova o motho ya bitswang ka mabitso a maholo, ebe ka taelo ya Jehova o tshwere di-company, ebe ka taelo ya Jehova o tshwere matlotlo a itseng, ebe ka taelo ya Jehova bophelong wa tswella. E seng ho ya ka batho, e re ha ba kopana le wena, batho ba neng ba o nyatsa, batho ba neng ba o nina, batho ba neng ba o kgella fatshe, batho ba neng ba o sa o nahanele ditulo tse itseng, ha ba o bona o di dutse, karabo ya hao ebe nngwe fela, ngwana o di tjhintjhile. Ngwaneso ho ile hwa etsahala jwang ha re ne re tseba o tsamaella kae kae, re bona o so tsamaya ho tse itseng kapa o so palama koloi tse itseng, karabo ya hao ke ebe nngwe fela, ngwana o di tjhintjhile. E re ha ba ne ba lebelletse ho bona o sotleha, o thatafallwa bophelong ba lenyalo la hao, e re ba bone o tswella o tsamaya hantle, dintho e ka di o tsamaela ha bobebe. Ha ba o botsa ngwaneso o kgona jwang, o bo re ka Jehova ya utlwang, ngwana o di tjhintjhile, dintho ha di sa le jwalo ka ha lona le ne le nahana. Ke boemong bona bo re lokelang ho ikatametsa ho Jehova. Ke yena fela ya ka kgonang hore a etse hore yeo a neng a sa bonahale e le motho, yeo a neng a sa bonahale a ka atleha, yeo a neng a sa bonahale a ka fihlela ditulo tse itseng, a di fihlele. Hara batho ba onong ho ka nahanwa hore ba ka dula setulong sa borena ka mora Dafita, ke dumela hore Batsheba e ne se mong ya neng a le mono ho latela history kapa nalane ya hore na o kene lenyalong la Dafita jwang. Ho ne ho sa nahanwe hore morena a ka tswa lapeng la Batsheba. E ne le wa ba o qetela ho basadi ba Dafita ba bangata-ngata bao ho neng ho ka nahana hore morena a ka tswa lapeng leo. Empa taelo ya Jehova ha e se e tswile, ha hona tse maemo, ha hona tse rona batho ba ya rata. Taelo ya Jehova ha e tswile, batho ba sallana le ho makala, e ne ebe fela Joel ngwana o di tjhintjhile, o se o dutse, a dutse Solomone. E re ha batho ba botsa hore na ho tlile jwang, ke dumela hore ho ne ho botsanwa hore ekare ne re bina pina maoba re beha Adonija morena, ho etsahala jwang ka jeno ha phaleising ho dutse Solomone. Re ne re didietsa maoba re latetse Adonija, e ka ke yena ya dulang setulong. Ho etsahala jwang ka jeno ha e ka re suthela Solomone ka dikoloi tsa hae tsa borena, ho tlile jwang ebe motho ba
ntse ba ga bana ka gore fela ngwana o di tšhintšhile, ngwana o di fetotse, dintho ga di sa le jwalo ka ga rona re ne re lebeletse, jwalo ka ga re ne re nagana. Empa re ke ke ketelele taba tsaka ka go bua ka polelo ena ka taelo ya Jehova. Nke ke sebedise polelo ena e le e monate gore Solomone o dula setulong, mme bohle ha ba botsa o kgonne jwang, o tla itulela tabeng ena fela ka taelo ya Jehova, kapa ka Jehova ya mphile matla ke dutse setulong sena, mme boreneng ba hae o busitse hantle, boreneng ba hae o sebeditse hantle, a tseba gore o dutse mono ka taelo ya Jehova. Lefatsheng lena bomme le bontate re na le dintho tse ngata tseo re di labalabelang, tseo re di lakatsang, tseo re batlang ho di fihlela. Ke batla ho o fa qholotso ena. Ha o ntse o di fihlela, na o ba le sebete sa hore setulo sena se ke se dutseng ke se dutse ka taelo ya Jehova na o na le sebete sa hore ha o shebile fono ena eo o ntjhebeletseng ka hore ho yona tlasa lenaneo lena la Sesotho Sermons and Programs, ebe o ba sebete ba hore yena fono ke na le yona, ke e rekile ka tjhelete eo ke e sebeleditseng ka taelo ya Jehova na o ka ba le sebete sa hore ntlo eo o dutseng ka hare ho yona ke ntlo ya o e fuweng ka taelo ya Jehova, e tsamaile ka metjha hore ebe o na le yona eo Modimo a e ananelang. Na o ka ba le sebete sa hore koloi eo o e kgannang, eo o tsamayang ka yona ke koloi e tlileng ho wena ka metjha e ananelwang ke lehodimo, eo e ka reng ha o e palame ya ba batho ba ntse ba re o e palame ntshwareleng, o e palame jwalo ka taelo ya Jehova. Na o na le dintho tseo bophelong ba hao e reng ha o ikgabile ka tsona, o tsamaya o apere kobo ya hao jwalo ka ha ile Maria tjena, kapa o apere lamba tsa hao jwalo ka ha o bata tjena, e re ha o tsamaya mono ngwaneso ba o supe ba re o motletje, o apere tje ka taelo ya Jehova, hobane thepa eo o e sebedisang e tlile ho wena ka metjha eo lehodimo le e ananelang. Re phela lefatsheng le tletseng ka bobodu ka tsela e kgethehileng, yeo dintho tse ngata tseo re nang le tsona ha o ka hwa rongwa manyoloi ho tla phenyekolla, tse ngata di ka nyamela. Empa ke batla ho kgothatsa letsatsing la kajeno hore ha ke re bue ntho e fapaneng, re ke re sale Jehova morao, re ke re sale Jesu Kriste morao, re ke re mo etse morena le Modimo wa rona, hobane ke yena yo tla ga mo o leng hotsho tsela e sa bonahale, a bule tsela e re ha o qeta ho feta lefifing le letsho kapa mathateng ana a o thweng a thata, batho ba makala hore na o tswile jwang kgabong e jwalo ya mollo, o bo o re ke ka Modimo, hobane ke yena tsebang ho etsa tsela moo ho senang tsela. E re ha ba o botsa hore na o tswelletse jwang bophelong, re a tseba ngwana tuwe ha o a kena le sekolo hakalokalo, re a tseba le university ha o a fihla, empa bokgoni ba ho fihlela ntho tse itseng o bo fihlela jwang, o bo o lelala o sheba hodimo hore ngwana o di tjhintjhile, mme ha o tho jwalo o lelala ba kgodisehe hore Modimo o teng lehodimong. Taba e tjena e kile a etsahalla Tafita le yena ha o no batlwa morena ka mora Saule a se a kunehetse Modimo. Ke re ke rata le monna enwa ya bitswang Jonathan, ke yena mora wa Saule ya o itseng ha se a tsebile hore ka morao ho ntate ha e tlo ba nna ya dulang setulo, Modimo o kgethile motho ye mong. Jonathan ha ka ba le stress kapa depression kapa yona high blood ya hore a tsohele ya seng a kgethuwe ke Modimo matla, hore Modimo o ya kgetha ye mong ya ba setulo sa borena se a mo fapoha. So Jonathan a kena leanong la Modimo ho tseba hore setulo sena ka mora ntate Saule se fetela ho Tafita, mme a etsa setswalle le Tafita, hobane o ne a re Jonathan Tafita setulo sena o tlo se dula ka taelo ya Jehova. Jonathan ha ka tseka setulo hore a se dule ho latela rona mmidimidi o latetseng tatae o mokae, ha ka batla ho kgomarela setulong ho latela hore na kaofela Israele e duma ka mora hae
ho le hokae. Ke hona mo re ka nnang ra nka mehlala mona bomme le bontate hore re se ke ra kgomakela dintho le ha re ntse re bona hore Modimo o supile ka tsela ye nngwe, le ha re ntse re bona hore dintho di tsamaya ka tsela e fapaneng, hore re tle re se ke ra swaba. Ha re nke mohlala wa Jonathan ya ileng a kena ho ya mo taelo ya Jehova e supang hona teng, a etsa setswalle le Dafita empa ntsa lwana lehlakoreng la ntatae. Ha ntatae a bile a makala ka nako engwe, wena monna ke leka ho o lwanela, ke leka ho o thusa, jwale wena o ntse o thusa ena motho eo ya tlo nka sona setulo sena sa hao. Jonathan ya ba ha mono o shebile Dafita hore ka taelo ya Jehova Dafita sena setulo o tlo se dula. Bana beso, ha re ikamahanya le Modimo re tla tseba maemo, ha re ikamahanya le Modimo re tla tseba dinako, ha re ikamahanya le Modimo e tla re ha dintho di ntse di etsahala tsa lefatshe lena ebe re ntse re bona hore na tsa Modimo di therekella kae. Ke swaba ho bolela ha ke qetella thero ya ka hore re ya ema mapatlelong ana a di-Facebook, re ya ema mapatlelong ana a di-YouTube, re ya ema mapatlelong ana re bua ka ho tla hwa Jesu lekgetlo la bobedi, re re wa tla ka matla le ka borena, empa ba bangata ha ba kgolwe taba tsenana. Ngwaneso ka nako eo Jesu a tlabeng a etla ka yona, dintho di se di o fetohela. E tla re ha o so o botsa hore na jwale ba le ba matla ba lefatshe ba kae, ba le baneng ba re jwetsa ntho tse neng di re thabisa lefatsheng ba kae. Ka nako eo bana ba tlabeng ba bina ba shebile Kriste ya tlang ba mo amohela, karabo ya bona ditsebeng tsa hao e tla ka ho ntse ho duma hore ngwana o di tjhintjhile. Bane ba neng ba buisa ba nyolosa ba theosa ba lefatshe lena, buka ya tshenolo ya re bolella hore Kriste o tla tla, mebuso eo e fetohe mmuso wa Kriste. Ke moo re tla tiisa temana e re nkang hona mona hore mmuso o tlo fetoha, mmuso o fetohile. Adonija o ile e bona taba ena hore e tla etsahala hore mmuso o fete mahlong a hae, a o bone fela a ske a kena. Ke ba bangata lefatsheng lena le ha ba ipitsa ba Kriste ba tlang ho bona fela mmuso wa Kriste, empa ho kena teng ebe ha ba kene. Ebe taba tsa bona ke ho tshedisana ka hore ao bana besong ngwana o di tjhintjhile, e se e le kgale ha re se re khitlana ka ditsuku botsana hore na ngwana nyeo o no sa bui ka Kriste, o no sa bui ka Jesu. Hobaneng o se ka mola motseng batho ba le ba le ka motseng mola ebe le ba bang ba setse ka nqena ba ntse ba re ngwana o di tjhintjhile, ho ne ho buisa rona maobane ka jeno ho buisa bane. Ke eme khueng ena ke o mema ngwaneso hore ikatametse ho Modimo, nka lentswe la hae, o tlo skenne wa bua ditaba tsa lefela. O no o ntso hore mmuso e ne le wa ka, lefatsheng lohle ho ne ho duma nna, lefatsheng lohle le ne le rena nna, lefatsheng lohle le ne le bua ka nna. E re jwale ha o di mmusong wa Modimo ha o kene keng, eba o sontso o sallana le hore ao ba ileng ba ile ka taelo ya Jehova. Ke batla ho ema mona ke o hwehla ke re ka taelo ya Jehova o ka kena lehodimong, ka taelo ya Jehova o ka ba e mong wa majalefa a lehodimo, hobane ke yena Modimo ona o lentsweng la hae re balang hore Modimo o ratile lefatshe hakalo bukeng ya Johane kgaolo ba go temana 16 ho a bileng a le ne ya mora wa ona ya tswetseng a inotsi hore e mong le e mong ya dumelang ho yena a ske a timela a mpe a be le bophelo bo sa feleng. Ke thuto eo re ntseng re ruta re re bakang sokolohang mmuso wa mahodimo o atametse, re bakang sokolohang atamela Modimo ona ha le mo atamela o tla le etsa majalefa. Le kekebe la ema la majalefa le fatshe lena fela ebe ka nkana le tshwanela ho ja bojalefa ba mmuso wa Modimo. Jwale batho ba makala hore ha e ka jwale re bona ho tla ba morao e ba bona ba pele ba le baneng ba le ka pele lefatsheng e ka hare ba bone ho etsahetse jwang. Ke mo tla thongwana o di tjhintjhile, ngwana o di fetotse. Nka Modimo jwale itshwareletse ka yena, tshwarella ho ya pele. E tle re ha o fa phunyeletso lefatsheng lena o bo shebile pele phunyeletsong ya ho qetela. Ha Modimo a tla o fedisa tsa lefatshe lena o bo ba mojalefa ka nkane. Le ha o ka ba wa morao lefatsheng lena ya ba o ya saletseng lefatsheng lena, ha ke re shebe ho Modimo ya tlang hore phahamisa, ha eba ke a phamisa hloho ya hao o ntso le lefatsheng
lefatsheng lena o tla e phahamisa lefatsheng le letjha, o tla e phahamisa mohla a tlang Jesu yena. Bona Adonija o llela borena, empa ke rata mona mo a ananelang hore yenwa Solomone o ja borena bona ka taelo ya Jehova. Jehova o tswile letsholo o mema nna le wena hore tlohong le be majalefa mmuso wa modimo, tlohong le kene mmuso wa modimo o sa butsi. Ho mmengwa rona bohle ha re tleng bana beso re be majalefa mmuso ona, ha re tleng bana beso re ke re kene ka thabo, re ke re ikotla sefuba ka hore re kene ka taelo ya Jehova. O re shwetse sefapanong Kristi, o re etseditse netefaletso ya hore lehodimo re ka kena, mme ba sa tlong ho kena e tla be le ka ho rata ha bona, ba sa ka ba tsamaya taelong ya Jehova. Ke a o mema ngwaneso ho rapela le wena hore o inehele modimo, o tsamaye dikomelong tsa hae, o tsamaye ditaelong tsa hae, o tsamaiswe ke yena, o mamele yena hore na o reng. E tle re ha o ntse o nka tsa lefatshe lena o di bokella pela hao, o bontse o di bokella o shebile taelo ya Jehova. O se ke wa ba dihlong tsa ho shebella television ya hao, o be sebete hobane o re ke bile le yona ka taelo ya Jehova. O se ke wa ba dihlong tsa ho tsamaya strateng o kganna koloi ya hao hobane e tlile ka matshwephelele a itseng, o tsamaye ka sebete hobane o re e tlile ho wena ka metjha e nepahetseng ka taelo ya Jehova. O tle o robale ntlong eo o dutseng ho yona, o kgatholohe hobane o dutse ka hare ho ntlo eo o e fuweng ke Jehova. O tle o be monate ka mosebetsi o o sebetsang, o sebetse ka sebete se reng o filwe ke Jehova. O se ke wa fumana hore o dutse lejwe le motsu o ntse o itjheba ka ntena le ka ntena ha o sheba hore na o kene mosebetsing ono jwang. A ko kene ka taelo ya Jehova, o tlo be sebete sa ho tobana le bo Adonija ba tlang ka maano a ho diela botusilong seo se dutseng, a tla ka maano a ho amoha seo o nang le sona. Ha o bala kgaolo ena bobedi ya marena, kgaolo ena bobedi ya marena a pele e tla o jwetsa hore itse ha Solomone a utlwa taba tsa Adonija hore na o kopa eng, ke ha etsa kana hore tsatsi lena ha le dikele Adonija e le mofu. Mme seo Solomone o se entse ka sebete hobane a re moo a dutseng ke ka taelo ya Jehova, mme le Dafita ntatae o mo file ditaelo hore a netefatse hore lenane lena le wa lefuweng la list ya batho ba etsa bonnete ba hore ba fumana kahlolo ya lefu. Empa moo re tlang teng ke hore modimo a o thuse, modimo a nthuse hore ke sebetse tsohle di be teng pelaka ka taelo ya Jehova, tsohle ke dikwetle ka taelo ya Jehova. Ke etsa thapelo le wena ngwaneso hore boemong bona modimo a ke a o etse hantle, e re ha o tla ho yena o mo atamela a lokise tsela tsa hao, hore modimo ha o tshwara dintho le o ka fumana o tshwere ka tshanyane o nne o re ke tshwere ke tiisitse mo ka taelo ya Jehova. E re le ha ba re hela ngwaneso ntho ena na wa bona ya o sotla, o bo ba jwetsa hore ngwaneso motho e mong le e mong ke lekgoba la ntho eo wa e ratang, e le hobane wena o tshwere mono ka taelo ya Jehova. E tle re ha dintho di ntlafala jwale ba botsa hao ha etsahala jwang, o tlo nne hore ngwana o di tjhentjhile. Re etsa thapelo ha o kwala mahlo le nna. Modimo wa rona o re file mohlala ka hare ho buka ya hao e leng Bebele. Mohlankanyana Solomone ya neng a hlaya lelapeng le hole, modimo wa rona re le background ya lelapa e mpe, ke eo le ba bangata ha ba ema ba bua ka taba tsa Bebele ba isupa ho latela mafenekga le bobe ba teng. Empa ke yena ya o ileng wa mo kgetha modimo wa mo etsa morena Israeleng. Mme re ananela ka jeno mo re balang hore Adonija o ananela hore Solomone o dutse setulong ka taelo ya hao. Modimo wa rona ke bana ba mametse, ke bana ba shebeletse, ha e ke re morena tseo ba di lakatsang bophelong ba di bapise le lentswe la hao. E tle re ha ba di fumana, e re ha ba atleha bophelong ba tle ba shebe ho wena ebe ka taelo ya Jehova. Mme baneng ba sa ba lebelle hore ba ka fihlela boemo bono ha ba ba botsa hore na ho tlile jwang, hobane ba bona hore ka nnete teng ngwana o di tjhentjhile kae dintho di le tsa fetoha ka motho enwa ha sa tsamaya mo neng re lebelletse go tsamaya teng. Ebe re supa ho wena modimo re re katleho e re nang le yona ke ka taelo
ya hao. Hlonolofatsa mmohi, hlonolofatsa lenaneo lena. A ko re dudisa lentsweng la hao. Re tle re se ke ra thekesela ho utlwa nnete ya hao le ho tsamaya taelong ya hao. Ha e ke be kano ya rona ntate hore tsohle tse re tlang ho di sebetsa ho tloha jwale e tla ba ka taelo ya hao. Sena re a se kopa le ho ikana lebitsong le matla la mopholosi wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Re lebohile haholo moruti ka thuto eno e hlakileng e khutshwanyane e fela e manoni e tshwereng ditaba tse ngata ka nnete ngwana o di tjhintjhile kapo ngwana o di fetotse. Mohi e motle ke a kgola jwale o fumane karabo hoba ba bangata ilare ha ke ba fa sehloho sena sa thuto ya tsatsing lena ya ba re ko bua le kutlwa ke sa utlwe hore na mona ebe ho tlo bua kang ka le nna ha ntse pelela ke hore bohle re tle re tlo imamella empa ditaba di hlakile morena modimo ka moo o fileng ka teng o di manollotse hore di re hlakele moruti wa rona. Mme ka nako ena mohi e motle ha moruti a se a re kwaletse ka thapelo ha e sa batla le ditaba tse ngata e se le go fela ke o lebohe wena mohi e motle eo lenaneo lena le entsweng ka lebaka la hao kapo le entsweng e le wena the focus yo e le wena yo re ntseng re etsa dintho tsena re leka ho sebeletsa re leka ho tlisetsa dithuto tse monate tsena kapo tsebo ena ya morena modimo ka wena. Ke lebohe le wena he moruti ka nako eo o iphileng yona hore morena modimo a o sebedise. Amen. Ke a leboha le moruti jwale ke sebe ka lebala le ba mona ba se tekgeniki ba emeng ka moraka ka mona ke ntate Seiso Mokwediti, ke ntate Kwantlane Molefi, ke ntate Moribe Lethapa. Nna ka lebitso mohi e motle ke ntse ke le thapelo le tete ke mojana a hlotse le ribe ke kwene ya dikwene ya pete le mokatjhane seboko sa ka se ka hodimo ho tsohle ke sena sa bo Kreste seo ke tsamayang ka sona ho fihlela nako e tlang ha nna le wena re teana ka tsela e tshwanang ka mokgwa o tshwanang morena modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.